الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي يسر ولا تعسر يا ربي تمم بخير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم بك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى الدين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أما بعد. Puja dan puji syukur kepada Allah, alhamdulillah. Di waktu yang mulia ini Allah izinkan, Allah takdirkan kita bisa duduk di tempat di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan duduk kita di sini mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatu rabbi wa salamuhu alaika ya sayyidi wa ya habibi ya Rasulullah. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lanjutan kajian kita kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad lil Imam Az-Zainuddin Al-Malibari rahimahullahu taala, babun niyahah wa tawabi'uha wa istima'iha wa tawabi'uha wa istima'uha. Babun niyahati, bab tentang masalah niyahah, wa tawabi'iha wa istima'iha. Bab tentang niyahah sudah kita bahas kemarin. Niyahah iaitu orang-orang yang memukul-mukul kepala, merobek-robek baju, menarik-narik rambut, memukul-mukul wajah ketika ditimpa musibah. Ada orang yang ditimpa musibah, kemudian dia robek-robek bajunya sambil meratap-ratap, dia pukul-pukul kepalanya sambil menangis, dia cabut-cabut rambutnya, dia pukul-pukul wajahnya. Itu bagian daripada niyahah. Kerja niyahah ni hukumnya haram, masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, dan Allah pun tidak ingin memandang orang yang melakukan niyahah. Itu tengok hati-hati itu niyahah. Ya, niyahah ini berlaku juga sebelum orang itu meninggal dunia. Apakah niyahah itu cukup setelah meninggal dunia saja? Lain lagi dia. Ketika seseorang itu sebelum dia meninggal dunia, maka sebagian mengatakan itu bukanlah niyahah. Tapi yang niyahah yang besar daripada dosanya itu apabila dia lakukan itu setelah meninggal dunia. Jadi ada orang wafat, keluarganya itu sebelumnya wafat dia sudah niyahah, ini tak begitu besar dosanya. Tapi ada keluarga yang setelah wafat dan kemudian dia niyahah. Ada keluarganya meninggal dunia, kemudian ia lakukan niyahah. Dia pukul-pukul kepalanya, dia robek-robek bajunya, dia tarik-tarik rambutnya setelah keluarganya meninggal dunia. Ini baru yang disebut dengan niyahah. Begitu dia. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyaikhina fid darain amin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala alla nakhmash. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajaha wala nad'u waila wala nashaqu jayba wala nadfu sya'ra. Hadis ini Imam Ibnu Hibban, Imam Majah, Imam Ibnu Hibban, hadis Umamah Al-Bahili. Daripada ada begitu juga hadis daripada Mughirah bin Syu'bah. Mughirah bin Syu'bah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk sahabat dekat dengan Nabi dan orang yang memiliki banyak isteri. Itu sahabat Nabi namanya Mughirah. Apa kata Nabi? Kata Mughirah, naha Rasulullah
Qala alla nakhmasha, kami ini diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tidak memukul-mukul daripada wajah dan tidak pula meratap-ratap dengan celaka. Apa contohnya ni, celakonya lain je. Baru dapat kerajo barulah mati lo nya. Tu nado jami jai waila. Ni celako duit ko jenado gunu duit le do jupo tokoklah kepala cik. Tarik lambutnya. Wala nasyaqal jaiba. Dia robek-robek bajunya, dia tarik-tarik bajunya. Wa natfu syi'ra. Natfu syi'ra wa natfu syi'ra. Kemudian dia tarik-tarik daripada rambutnya. Bagaimana orang seperti ini? Al-mayyitu yu'adzibun fi qarbi ma nuhiya alaih. Maka orang ini diharamkan oleh Allah untuk masuk ke dalam surga Allah, dan mayitnya pun diazab fi qabri, di dalam kuburnya, disebabkan karena bima nuhya alaih. Ini beda dengan syarahan kita kemarin. Kemarin kita sampaikan bahawa tidak diazab, berbeda azabnya orang di dalam kubur dengan meratapnya keluarga, itu berbeda. Tapi di hadis ini disebutkan karena adanya ratapan keluarga itulah makanya tambah diazab orang yang ada di dalam kubur. Wa Tirmizi, dan Imam Tirmizi, ma min maitin yamutu, tidak ada daripada seorang mayit yang mati dia kemudian menangis keluarganya untuknya, dipuji-puji dan disandarkan kepadanya, illa waqallahu bihi malakan, kecuali Allah utus 2 orang malaikat untuknya, dan ahakadza kunta, dan menengokkan kepadanya, melihatkan kepadanya atas pekerjaannya, wa ahakadza kunta, dan inilah yang engkau kerjakan selama ini. Jadi kalau orang taat, ia ditengokkan kepadanya kebaikan-kebaikan. Kalau orang maksiat, ia ditengokkan pula lah bagian daripada kemaksiatan-kemaksiatan itu kepadanya. Qala, jadi ada dalam sebuah riwayat, dikatakan dalam riwayat ini, waruya, dan diriwayatkan dalam hadis, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seseorang yang ditimpa musibah. Kemudian ia sobek-sobek bajunya, dia pukul-pukul wajahnya, pipinya. Kemudian dia cabut-cabut daripada rambutnya. Apa katanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Ibnu Mas'ud, ka'annama akhadha ramhan yuridu ayyuhariba rabbah. Maka seolah-olah dia sedang melemparkan ramhan, tombak atau panah tombak, yuridu ayyuhariba bihi rabbah. Tombak itu dia gunakan untuk menombak daripada Tuhannya. Jadi maksudnya sama dengan hadis, man azanali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang menghina kekasihku, kata Allah, maka aku izinkan dia untuk berperang. Maksudnya dia sama berperang melawan Allah. Orang yang niyahah, maka sama dia memerangi Allah, sama dia melawan kepada Allah. Itulah ni. Faqala, ada seorang imam as-salih al-jadil as-salih, nama beliau Murri rahimahullah. Beliau tidur di malam hari. Kita tak tahu beliau ni di zaman siapa hidup, tak tahu kita. Beliau tidur di malam Jumat, dan kemudian beliau bermimpi. Apa dalam mimpi itu? Beliau sedang berjalan fi maqbarah. Maqbarah ni di pemakaman umum. Itu pemakaman umum. Beliau sedang berjalan di pemakaman umum ini. Kemudian faraitu amwatan kharaju fi kuburihim. Aku lihat orang-orang yang mati tu, yang ada di dalam kubur tu, hidup mereka kembali. Sekali serentak mereka keluar. Kau dalam mimpi ke? Wa tahlaku, kemudian ia mendatangi aku. Maksudnya tahluk itu tu membuat bundaran lah, halaqah. Kemudian ada yang minta tolong, ada yang kita tak bisa, apa yang nak kita tolong? Kenapa engkau baju engkau sobek? Ada yang sobek bajunya, ada yang daripada wajahnya yang lembam. Kenapa? Ada apa dengan engkau ini? Fala jazahallahu anni khairan. Allah tidak ada membalas kepadaku atas kebaikanku. Kata orang-orang yang mati tadi, yang dibangkitkan itu.
Kenapa? Karena keluargaku melakukan hal yang aku diazab di dalam kuburku. Jadi ketika keluarganya menapuk-napuk muka, hanya tapuk pula malaikat mukanya dek malaikat mungkar nangkir di dalam. Ketika nya cabut-cabut kepalanya dek rambutnya dek keluarganya di dunia, akhirnya di bawahnya cabutlah kepala dek malaikat mungkar nangkir. Ketika nya sobek-sobek bajunya, sobek-sobek pula badannya. Iko yang dikerajokan dek keluarga ambo keceknya lah. Oh. Faraitu indaha tilka nawadhi wajha qad aswad katsira alatman, banyak daripada mereka pada umumnya wajah mereka yang lembam, kathratul latama, karena kena pukulan, dan mereka itu menangis. Fa zakartu hadzalikal manam fatabat, maka ketika itu aku bangun langsung, kata Syekh Saleh Al-Muri tadi, kemudian aku pun memiliki uang. A'tani dirhama, aku berikanlah satu buah dirham kepada seseorang, atas sadaqah biha, aku sedekahkan satu dirham itu, tapi aku niatkan untuk mereka. Fi fa'ataitul maqbarah lailatul jum'ah ala 'adati wa tasaddaqa anhu bitilkal darahim, fanimtu, setelah aku sedekahkan besoknya lagi malamnya itu aku tidur dan aku bermimpi lagi kali yang kedua dan dengan mereka, fayaqulu li, dan mereka berkata kepadaku, jazakallahu anna khairul jazaa, terima kasih banyak hai fulan, terima kasih banyak, adhaballahu anil azab, telah menghilangkan oleh Allah azabnya daripada kami, wa wasalat ila sadaqah wa akhbara ummi wa wasalat ila sadaqah, dan wa wasalna as-sadaqah, dan telah sampai kepada kami daripada sedekah itu. Begitu. Ini salah satu dalilnya tidak kuat ini, bahawa sedekah kepada orang yang meninggal dunia itu sampai, ini salah satunya. Tapi ini dalil yang tidak kuat. Kalau yang paling kuat dalil itu dalam hadis Sahih Bukhari ada, dalam hadis Sahih Muslim ada, di dalam hadis riwayat Sayyidah Aisyah, hadis riwayat Sayyidah Abdullah bin Abbas, dalam kitab Mishkat Al-Masabih karangan Imam Tibrizi itu jelas ini, hadisnya sahih. Nama sahabat itu Isam atau Asim olah Isam, saya pun lupa, Asim ibni Kulayb kalau tak salah, an abihi anal rajul minal ansar, katanya di dalam itu, tapi hadisnya sahih. Datang Nabi ke kuburan, ada seorang sahabat meninggal dunia. Datang Nabi ke kuburan, kata Rasulullah, hafiri, ayo besarkan lagi lahatnya, kata Nabi. Besarkan lagi lahatnya, kata Rasulullah 3 kali. Sahabat pun membesarkan lahat daripada lahat kuburan ini. Setelah selesai jenazah ini dikuburkan, hadisnya sahih. Imam Khatib Tibrizi mengatakan dalam Mishkat Al-Masabih, ketika setelah dikuburkan jenazah ini, kemudian datanglah seorang imra'ah, katanya imra'ah itu istri daripada orang yang meninggal ini ke Rasulullah. Datang istrinya, ya Rasulullah, nanti setelah ini kita makan dulu di rumah ya Rasulullah. Hadisnya sahih ini. Itu hadis tentang boleh menghidangkan makanan kepada orang yang pentakziah. Kenapa bolehnya? Karena perempuan ini tidak merasa diberati. Ya mungkin tetangga-tetangganya yang masak, mungkin daripada yang bukti dia yang ngajak Rasulullah. Datang nanti Rasulullah ke rumah saya setelah ini ya Rasulullah, kita makan ya Rasulullah. Datang Nabi luqmah au luqmataini, nampak oleh sahabat Nabi mengunyah seperti biasa. Nabi makan, para sahabat pun ikut makan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kan jelas hadis itu bahawa kenduri kematian atau menghidangkan makanan untuk orang yang meninggal dunia, untuk orang yang pentakziah itu boleh. Itu bagian daripada babut tasaddaqah. Babus sadaqah itu bagian daripada bab sedekah. Jadi dah betul yang dikerjakan oleh orang-orang kita hari ini itu. Sudah jelas hadisnya ada. Di kita yang agak mewahnya sedikit tidak pakai nasi kotak sekarang. Apa salahnya? Banyak piti ayah itu, ayah meninggal punya kebun sawit 10 hektar. Daripada kita bercakap ke kak beradik, bagus kita ambil dulu hasilnya, kita undang orang ke rumah kenduri. Tidak memberatkan juga enggak? Panggil catering. Uang ada, uang ayah. Sampai pahala ni bagian daripada sedekah. Apalagi sedekah makan. Sedekah makan itu sedekah yang paling besar pahalanya setelah sedekah minum. Jadi tidak ada yang mengatakan bahwa tidak sampai
pahala kepada orang yang meninggal dunia. Kira-kira Nabi faham tak itu tu? Nabi tahu tak Nabi haram makan di rumah orang yang ditimpa musibah? Tahulah, tapi kenapa Nabi lakukan? Nah, berarti boleh. Nah, gitu. Sampai hari ini masih ada tradisi di beberapa daerah. Di Pekanbaru saya perhatikan masih ada juga kemarin. Kita hadir ikut pemakaman ibu salah seorang jemaah kita. Jadi setelah itu baru saya berdiri nak pulang di kuburan, langsung diumumkan, Bapak Ibu semua yang ada di kuburan ini kami undang setelah ini ke rumah kami kembali, kita makan bersama. Ya boleh, apa salahnya? Anaknya yang melakukan hidangan ini. Tujuan anaknya memberi makan orang yang lapar. Berpahala nak? Pahala. Wa at'imut ta'am wa afsus salam. Kan itu perintah. Perintah daripada syariat kita. Beri makanlah orang yang lapar. Wa at'imut ta'am, tidak pula disebutkan orang yang lapar di sana. Beri makanlah, wa afsus salam wa at'imut ta'am. Sebarkan salam dan berilah makan. Gitu dia. Belum lagi hadis apa? Hadis itu di dalam Ibnu Majah atau Abi Daud itu. Hadis Imam Abi Daud kalau tak salah. Hadis tentang Nabi setelah menguburkan salah seorang sahabat, Nabi berdiri dan Nabi mengarah ke arah kepalanya, kepala jenazah tadi. Nabi kepala jenazah. Kemudian jelas dalam hadis itu, fanukabbir, dan Nabi bertakbir, fakabbir, kemudian Nabi bertakbir, wa tahlil, wa tasbih, Nabi bertasbih, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, di bagian kepala Nabi seperti itu. Sahabat pun, kata sahabat, kami yang berada di belakang Rasulullah pun kami mengikuti. Nanti jelas itu hadisnya ini. Kata kawan-kawan kita Salafi, tak ada satu pun riwayat hadis yang menjelaskan Nabi ada membaca zikir, tasbih apakah di kubur. Tak ada riwayat hadisnya. Ini gegabah namanya ini. Jangan sampai bilang tak ada. Kami belum tahu. Gitu. Bukan berarti awak doktor kau awak hebat sodo dan tak. Ya, mungkin kita belum membaca, orang lain sudah membaca. Ya katakan saja, jangan dipastikan tidak ada satu pun riwayat hadis nak pernah Nabi. Tak pernah, nyangku nak pernah. Ya kami pernah bersabak dengan kami hadisnya. Cuma bunyi hadis Nabi SAW. Nabi bertakbir, Nabi bertasbih di atas kubur. Jadi banyak riwayat-riwayat hadis tentang adanya kenduri kematian atau bacaan di atas kubur. Yang paling jelas sekali hadisnya, kalau memang ada orang mengatakan tidak sampai bacaan kepada orang yang meninggal dunia, takkan sampai. Tengok hadis kemana? Dalam Sahih Imam An-Nawawi menukilkan dalam kitab Riyadhus Shalihin. Ada seorang perempuan tukang sapu masjid Nabi. Dia agak warna kulitnya hitam. Hitam kulitnya. Dia menyapu masjid Nabi SAW. Lama tak nampak oleh Rasulullah 2 hari. Nabi tanya ke sahabat, mana seorang perempuan yang hitam yang menyapu masjid ini biasanya? Sudah meninggal ya Rasulullah. Apa nak kalian lagi tahu ambo, kata Rasulullah. Hendaknya segala sesuatu itu aku tahu, kata Rasulullah SAW. Nabi, apa yang dilakukan Nabi setelah itu? Nabi minta tunjukkan di mana kuburnya. Di mana kuburnya, kata Rasulullah. Ada ya Rasulullah. Hadisnya sahih. Apa yang dilakukan Nabi? Nabi datang ke kuburan perempuan tadi dan Nabi melaksanakan salat di atas kuburan. Jadi kata Wahabi, tak boleh salat di masjid yang ada kuburan. Nabi salat di atas kuburan. Nak ngapu engku? Nak ngapu kita? Itu masjid yang ada kuburan. Ini Nabi salat di atas kuburan. Hadisnya sahih. Sampaikah Pak, yakinkah Nabi SAW sampai pahala itu kepada orang meninggal? Sampai, kalau tidak pun Nabi salat. Untuk membantu dia lah itu, daripada orang yang meninggal dunia. Jadi hadis, kalau kita baca hadis-hadis tentang sampainya pahala itu, sampai. Hadis dalam Sahih Muslim lagi tentang Nabi jalan di pemakaman umum. Ada yang isakan tangis keluar minta tolong. Sahabat bertanya, lima ya Rasulullah, kenapa mereka ya Rasulullah? Kata Nabi, fa innahum yu'adzibun, mereka itu diazab.
Kenapa mereka diazab ya Rasulullah? Dua, bin namimah, dengan sebab namimah, kemudian disebabkan annahum la yastatiruna fi baulih, mereka tidak bersih dalam buang air kecil atau istinja. Apa yang dilakukan Rasulullah? Fakasaral juda, dipatahkan Nabi ranting kurma, pelepah kurma, fagharasaha, Nabi tanam. Apa kata Nabi? La'alla yukhaffiful azaba ma lam yaybisaha. Mudah-mudahan, kata Rasulullah, la'alla yukhaffiful azab ma lam yaybisaha, dan selama pohon ini masih basah dan belum kering, maka dia akan menghapuskan, akan meringankan azab orang yang di bawahnya. Jadi apa kata Imam Nawawi? Kata Imam Nawawi, disebabkan karena zikirnya, karena tasbihnya pelepah kurma tadi bisa menolong orang yang sudah meninggal di bawah tanah. Itu dia. Itu pelepah kurma. Adakah hubungan pelepah kurma dengan kita? Tidak. Sasukunya jawab, tidak. Dun sana awak je pelepah kurma, tidak. Kakak beradik kita dengan pelepah kurma, tidak. Sama-sama berjamaah kita dengan di Baitul Muktamar dengan pelepah kurma, tidak. Pelepah kurma saja bisa membantu orang yang sudah meninggal dunia, apalagi dengan kita bersama-sama di sini. Itu dia. Makanya jangan kayu mati ditanam di atas kubur itu. Apa nama kayu untuk beloti? Untuk yang tampek cincang tu kadang ada pula untuk kayu-kayu sampai 6 itu yang dibawa oleh anaknya. Kadang-kadang ada pula orang membuatkannya, diukirnya itu. Jangan ambil kayu yang hidup. Biasanya orang tua-tua kita dulu tu sungkainya tanam dia. Maka di kuburan-kuburan lama tu sungkai aja isinya. Ada bagai kadang yang ditanamnya apa? Dia yang paling banyak daunnya, itu yang bagus tu tanam. Jadi dalam satu riwayat, setiap jatuh di atas, setiap daripada pohon, daripada daun yang ada di sana, itulah bertasbih dia untuk kita. Bayangkanlah Tuhan, pohon mati, pohon saja bisa membantu kita. Bagaimana dengan saudara-saudara kita? Tu. Dah cukup dah dalil sebenarnya, cuma dah tangkau karyati tadi yo. Bisa karyati pas di keluarganya mati doa je dia kan. Cuma lucu pula. Kau kuburan nak boleh menghadap kuburan, menghadap kiblat kita ni. Berarti pada intinya menurut aku boleh berarti berdoa di atas kuburan. Kalau lama-lama mulai meleset lah kawan-kawan waktu. Kalau lama mulai meleset. Dulu tak boleh doa di atas kuburan. Tak boleh doa di atas kuburan karena doa di atas kuburan tak sampai. Tak dibuat di kuburan tak juga boleh. Di rumah tak juga boleh orang berdoa. Tapi keluarganya meninggal dunia, bininya meninggal dunia, orang tuanya meninggal dunia, nak didoakan? Ibu hati rasanya. Tak mungkin tak ditolong. Pertolongan kita doa itulah untuk keluarga yang sudah meninggal dunia. Terpaksa je berdoa. Tapi lain pula lah, supaya jangan malu ke masyarakat. Awak mengecek nak boleh doa di atas kuburan, supaya jangan malu ke pengikut banyak kau. Berdoa lah tapi arah ke arah kiblat. Jadi kau kuburan, boleh kau berdoa. Mengajak saudara jemaah berdoa. Tapi pada intinya mereka sudah membolehkan berdoa di atas kuburan. Hancak nama-nama awak kasih pemahaman dari dulu lah boleh berdoa di atas kuburan. Sampai pahala baca Yasin, baca Quran kepada orang meninggal dunia. Selesai. Ketika ada orang meninggal dunia kita bacakan Yasin. Ketika ada orang meninggal dunia kita bacakan Quran, kita tahlilkan. Di atas kubur kita doakan. Selesai. Kita tak ada beban dan kita pun sudah membantu. Dan kita ini pun beramal dengan syariat yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu ni. Jadi hadisnya jelas sekali, sangat jelas tentang menghadiahkan pahala itu kepada orang yang meninggal dunia. Jadi baca Yasin, Yasin ke Yasin, Yasin ke Yasin. Kalau bisa dengan surat yang lain tak apa-apa. Ya, orang kita lebih mudah dengan Yasin ini. Ya memang banyak pula fadilah daripada fadilah membaca Yasin. Kemudian dari dulu kita sudah terbiasa dengan Yasin itu karena memang setiap yang dicetak nampaknya hari ini di percetakan-percetakan itu selain daripada Quran memang surat Yasin, selain daripada undangan itu surat Yasin itu. Kini pun surat Yasin itulah 20 partai politik di dalamnya lah, 20 foto-foto caleg di dalamnya. Jadi sebenarnya caleg itu untuk ingin dibaca Yasin tu. Jadi pas baca Yasin nampak je caleg ada kan. Jadi ada mamak yang tak tahu kecil lah bila pak ke mati je. Lepas dia pak tu mati dia sedang duduk di anggota dewan. Bila mati kau nyap amak-amak tu nak baca di atas tu, nak baca di bawah tu, dia nampak foto tu.
Sanu ko lah mati bila mati ya gonya. Jadi kecak kawan alun mati lemaknya masih sibuk dia anggota dewan baru genen. Tapi tak lama mungkin mati je tu karena lahirnya meletakkan di surat Yasin tu kan. Kan orang letak di surat Yasin tu kan untuk mengenang orang-orang yang sudah wafat, ada keluarga cinta kepada ibu bapaknya diletakkan itu di dalamnya. Kini tu nya perlu meletakkan fotonya ke dalam. Padahal masih hidup pun. Ini. Qala hadis berikutnya tanbih qad ajma'atil ummah dan sungguh telah sepakat ajma'atil ummah ala tahrim sepakat umat sepakat bahawa sesungguhnya haram an-nadbu. Mana an-nadbu? At-ta'didul mahasinil mayit. Metong-etong kebaikan mayit itu tak boleh rupanya. Membilang-bilang kebaikan-kebaikan mayit. Onde naknya baru kapat tangang balian dan baju baru naknya. Itu kan metong-etong tu ah. Onde nak baru kapatang rumah sudah baru nak onde na metong-etong kebaikan mayit. Kebaikan-kebaikan mayit itu hukumnya haram. Tapi haramnya itu bersama nawahu wa rafa'u saut, dengan mengangkat suara. Sambil meronta-ronta. Tapi kalau kau orang buat cerita umpamanya, meninggal kawan awak jemaah, buat cerita kau orang atas kebaikan. Dan memang elok benar dia dan imam tu nya. Apa tu nya? Nya modeko. Baru ke patang mana baru dia traktir makan dia nya. Nyetong sada kebaikan imam tu. Ndak imam jawab nasir kau dan takut lu ustaz. Kau imam di luar pula. Arafa'u sautu bin nadbi, ditong kebaikan-kebaikan, tapi tidak ketika niyahah, maka itu boleh, tidak hukumnya haram. Tapi kalau metong-metong kebaikan jenazah tadi, kebaikan semayit tadi di hadapan mayit dan ataupun tidak di hadapan mayit setelah mayit dikuburkan, tapi dalam keadaan rafa'u saut, mengangkat suara sambil meronta-ronta, rafa'u bil buka, maka ini hukumnya haram. Itu dia. Tak boleh. Jadi metong kebaikan tu tak boleh. Metong menyabit-nyabit kebaikan-kebaikan jenazah. Kerana itu nanti peluang untuk orang akan melakukan niyahah. Itu peluang besar. Akhirnya kalau lah itu dikerajokan nanti tiba bangkit setan tadi. Itu dia. Dan haramnya ini termasuk perkara yang dilaknat oleh Allah, wa huwa minal kabair, dan dia pun daripada dosa besar. Sudah kerja awak tu kena laknat, kena dosa godang pula gitu setelah itu lagi. Naudzubillah. Jadi tidak dibolehkan bagi seseorang untuk menghitung-hitung kebaikan-kebaikan daripada jenazah tadi sambil dengan niyahah ini. Qala bizma la ya'tad libasu aslan aw ala tilka sifati wa tarka syai' min libasihi wa khudh min dunih. Jadi ala khilafil adiyah. Atau ada orang-orang yang dia memakai pakaian yang menyalahi kebiasaan pakaian yang ia pakai setelah ia ditimpa musibah. Umpama laki meninggal, umpama bini meninggal. Setelah bini meninggal tadi nya pakai pakaian yang di luar kebiasaan, maksudnya agak buruk. Kemudian ketika itu tiupnya berjalan, nya pakai pakaian itu tu supaya orang bertanya kayaknya. Onde lamu mana nampaknya kanai mana kecil orang kayaknya umpamanya kan. Mulailah nya start di situ lah. Sama tu hukumnya haram ni. Amal buka, adapun menangis, itu boleh dalam pandangan syariat. Min kulli dhalik, daripada setiap demikian. Fa huwa jaiz, boleh. Qabla al-maut wa ba'dah, sebelum mati atau setelah mati. Sebelum orang meninggal dunia, setelah orang meninggal dunia, keluarga meninggal dunia, boleh kita untuk menangis, tak apa-apa. Lakinnil aula, akan tetapi yang terlebih afdal, terlebih aula tu tariquhu ba'dah. Kita tinggalkan menangis itu setelah daripada meninggal dunia. Jadi kalau ada saudara kita akan meninggal dunia, menangis kita setelah dan sebelum tak apa-apa. Tapi kata musannif, menangis setelah kematian itu kalau bisa elakkan. Begitu dia.
Kalau bisa tak usah ni. Wa qala janganlah makruh. Dalam hadis sahih, kalau ingin jawab makruh hukumnya setelah, kalau menangis saja setelah mayit, setelah keluarga itu meninggal dunia. Faqad baqiya sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah menangis sebelumnya daripada anak beliau yang meninggal dunia, Ibrahim. Nabi menangis. Jadi menangis Nabi setelah, dan daripada sebelum, maksudnya setelah itu Nabi tak menangis lagi. Dalam satu riwayat lagi Nabi masih menangis. Jadi menangis itu tidak masalah, tidak apa-apa. Yang tak boleh itu adalah meronta-ronta sambil memukul-mukul kepala, tak boleh. Faman arada al-khuruj min ratwatin hadha qaul fa yanbaghi idza nazala bihi marid aw yanhahum 'anil bid'atil janaiz wa ghairuhuma min al-muharramati syani'ah wal qaba'ih. Jadi wafaqanallahu limardatihi. Jadi janganlah kita melakukan hal-hal yang membuat Allah marah, membuat kita terkena laknat. Di antaranya niyahah, memukul-mukul kepala, merobek-robek baju, menarik-narik rambut, memukul-mukul wajah, atau dengan menyebutkan kebaikan-kebaikannya jenazah, akan tetapi kebaikannya itu kita sebut sambil kita mengangkat suara tinggi. Itu pun juga dilarang dalam pandangan Islam. Sedangkan menangis tidak apa-apa, tapi tidak boleh berlarut ba'dahu, setelah jenazah itu dikuburkan. Jadi kata para ulama, kalau nyalah dikuburkan itu justru makruh kita menangis lagi. Makruh menangis lagi. Tak boleh lagi kita untuk menangis kalau jenazah itu sudah dikuburkan. Tapi memang jarang juga tengok keluarga yang menangis setelah keluarganya dikuburkan. Itu jarang. Kalaupun ada, jarang. Ada meninggal keluarga, ada meninggal ini sehari dua hari nya menangis bini itu yang meninggal laki itu. Sehari dua hari. Hari yang ketiga lah mulai berubah gaya tangis tadi. Lah mulai agak nampak gigi, mulai galak. Hari yang keempat lah, hari yang kelima lah, hari yang keenam lah, hari yang ketujuh lah sirah aja bibir dia gencu lah. Banyak masyarakat kita yang tak tahu keberadaan dia sedang dalam keadaan nifas. Perempuan dalam keadaan nifas atau perempuan dalam keadaan sedang nifas meninggal sang suami, perempuan tadi haram bercolek, memakai lipstik haram, memakai bedak saja haram hukumnya. Bacalah kitab-kitab hadis. Jarang masyarakat kita yang melakukan ini. Padahal haram. Malah di bahasa hadis itu perempuan ni perempuan yang termasuk perempuan yang dilaknat. Dia keluar rumah silakan saja boleh, tapi tak boleh berhias karena dia masih dalam keadaan beriddah. Bukan nifas, beriddah. Dia masih dalam keadaan beriddah. Ini tak boleh. Perempuan beriddah dengan meninggalnya suami, tak boleh dia bercolek, tak boleh dia memakai lipstik, tak boleh dia memakai bedak, tak boleh dia memakai wangi-wangian harum-haruman, tak boleh. Jadi biasa-biasa saja. Kini tengok perempuan-perempuan gini, 2 hari, 3 hari, 4 hari meninggal lakinya, hari yang kelima lah lipstiknya. Lah bagencu, lah bodak ya. Kalau traktir pula makan jo kawan laki-laki nampak lagi tu. Ya, tu mangkon produksi cilako nama-nama ini. Tak faham dengan syariat. Bagaimana menurut syariat kita? Berapa iddahnya perempuan ketika meninggal suami, berapa lama? Lama Pak? Bukan 40 hari. 40 hari itu iddahnya orang nifas itu. Lama. Ya, dalam ayat kan disebutkan itu. Apa katanya? Salah satu kuruk katanya. Meninggal nak. Setelah itu apa ya? 4 ashhurin wa 'ashara, 4 bulan 10 hari. Itu ayat tentang apa itu? Pokoknya lama, berbulan hitungnya. Bukan sebentar. Jadi pergi perempuan ni, dia bekerja, dia pegawai, silakan saja anda bekerja. Pakai pakaian dinas anda tidak apa-apa, tapi anda tak boleh bergencu loh. Anda tak boleh bermake up, anda tak boleh pakai parfum. Anda lakukan, anda kena laknat. Macam dalam hadis ini. Berapa banyak sekarang perempuan-perempuan yang melanggar aturan itu. Nak menggaya pula awak, nak mungkin lama-lama awak mendeka dok. Iyo sudah itu kalau menggaya lantaklah. Nak menggaya nak apa? Tapi kalau ketika masa iddah itu harus amalkan apa yang dilarang oleh, harus tinggalkan apa yang dilarang dalam pandangan agama kita. Saya perhatikan ini. Saya perhatikan ini.
warga kita, jemaah kita, petang baru laki meninggal dunia, apa lama deko pula ibu bapa. Petang waktu laki hidup lain agak tegas mengecek. Tiba laki lah meninggal ko lah lama layu sangat gaya mengecek. Ustaz sehat ustaz nyende. Itu jangan dilayani mana oleh Pak Imam. Lain sehat bu, ya lah, pergi makan lontong celubuk, ya gitu cara. Sehat ustaz. Terima kasih ustaz, ya abang. Dulu nak muda itu sehat ustaz, ya lah ibu. Yalah. Kalau sudah laki ni sehat ustaz, itu tak boleh. Ibu-ibu perempuan ketika berbicara di depan orang yang tidak mahramnya, dia tidak dibolehkan untuk berbahasa atau suara dengan suara yang mesra sebagaimana suara yang ia pakaikan untuk anak dan suaminya. Itu jelas itu dalam pandangan syariat ini. Jadi ibu-ibu umpama memesan makanan, apa namanya gini, yang online itu, GoFood, umpama kan. Jadi datang ke rumah, itu jangan dengan suara pelan-pelan. Berapa? Gitu dia. Nih, gitu. Jangan bego, apa? Ibu ini. Iya itu saya. Berapa? Tajak. Berapa? Ini bu. Oh, iyalah. Makasih ya. Nanti kalau apa boleh hantar lagi ya. Tegas kita. Berapa? 20.000 bu. Nih. Tak ada kembaliannya bu. Dah ambil aja lah, bawa pulang. Gitu. Kalau ibu-ibu tidak ada mahramnya atau dengan orang lain berbicara dengan lawan jenisnya. Nak bolehnya apa namanya tu? Apa bahasanya tu? Melebay-lebay. Mandu-andu, apa namanya tu? Mandu-ayun-ayun ngecek tu. Itu nak boleh tu. Tak boleh. Hidup atau lah mati ni suami tak boleh model itu. Harus tegas dia perempuan tu di luar. Yang boleh ia berbahasa mesra, yang boleh ia berbahasa atau bertutur kata mesra itu cuma dengan anak dan dengan suaminya. Dengan orang selain daripada itu nampakkan ketegasannya. Kenapa? Karena dikhawatirkan timbul fitnah dan nanti menimbulkan syahwat akan berakibat bahaya. Model tadilah tiba orang mantan makanan kan. Tiba orang mantan makanan GoFood tadi kan, ibu pesan ini tadi kan bu, katanya. Pandai lu umpamanya orang yang mantan. Iya dari tadi saya nunggu, saya dah lapar ini. Ya tunggu ya. Tambah pula apanya ndak lu terbuka, apa namanya auratnya pun ada yang terbuka, ndak boleh. Begitu juga ketika di dalam kendaraan kita naik Grab, sopirnya laki-laki, kita sendiri penumpang. Maka di Saudi itu diharamkan perempuan jadi sopir itu asbabnya dulu itu. Kalau sudah seperti itu ya jangan mayun-ayun mandu-andu je kita lah. Itu dia. Tunyo ibu-ibu ni mendengar kaji ke ibu-ibu dan dapat ni. Ada pertanyaan silakan. Pak Imam. Yeah. Ketika kita ziarah kubur itu kan Nabi sudah mengajarkan dalam hadis Muslim kan ada itu. Nabi ketika ziarah kubur, Assalamualaikum ya ahlil baqi'u ghardaqa. Kemudian apa kata Rasulullah? Allahumma ufir li ahlil baqi'. Memang sodo ini di doa Ustaz. Dak cik dan sanak, dak cik bini, dak cik anak Nabi yang ada di sini. Allahumma ufir li ahlil baqi'. Ya Allah, ampuni dosa ahlil baqi'. Jadi kita yang paling bagus kita baca ketika ziarah kubur tadi, Assalamualaikum ya darul qaumil mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahikun. Allahumma ufir lahum.
Langsung saya firlahum warhamhum. Ketika nanti kita sampai berjalanin sampai ke kuburan orang tua kita, barulah kita sampaikan salam khusus kepada orang tua kita. Itu sebagai dalil tu Ustaz, bahwa orang yang meninggal dunia ini pun ketika kita doakan, dia sangatlah gembira. Buktinya dia merapat kepada orang tua Ustaz. Dek gara-gara Ustaz sedang mendoakan orang tua Ustaz, merapat ni. Gitu ni. Jadi kalau itu lah bisa dijadikan apa. Kalau Ustaz Salafi lah tobat Ustaz, tapi Ustaz tak Salafi lah. Kalau Ustaz Wahabi lah tobat Taubat Ustaz kan contoh tu dalil yang pasti Allah tunjukkan ke Ustaz itu, bahawa pahala yang kita baca betul-betul sampai dan terbantu kepada orang yang meninggal dunia. Tapi untungnya imam tak Wahabi dah jadi. Tak ada ngaruh. Kalau Ustaz Wahabi taubat Ustaz. Sebenarnya Wahabi kau lah banyak dia dapat mimpi model ni, tapi hati keras. Hati kau tadi ni. Yang nunggu malaikat maut juga kan. Melunakkan hati. Itu dia Ustaz. Jadi memang doa itulah yang kita dianjurkan membaca doa itu, melanjutkan dengan kaum muslimin dan kaum muslimat itu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Itu dapat tu kaum muslimin kaum muslimat. Malah di dalam kitab apa ya? Disebutkan dalam buku itu Mustarsyidin atau di dalam kitab Tanbihul Ghafilin lil Imam Abi Lais As-Samarqandi, seorang imam yang membaca doa Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama wa li jami'il muslimina wal muslimat, khatib di mimbar membaca juga Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, itu akan mendapatkan daripada doa itu, siapa saja orang yang mendapatkan doa itu, likullil mu'minina wal mu'minana fil alam, selagi dia salat, dia puasa Ramadan, dia mendapatkan doa daripada itu. Maka itulah kita baca. Maka disebutkan dalam beberapa syarahan kitab, disebutkan bahawa makruh bagi seorang imam untuk berdoa untuk dirinya sendiri. Dalam Nihayatul Zen juga ada itu. Dan malah juga ada sebagian mengatakan imam itu termasuk imam zalim. Imamnya memimpin doa, tapi nyo baca je doa untuk inyo. Allahumma ighfirli dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Untuk inyo aja dibaca danya. Allahumma hdini, umpama Allahumma astur aibi, Allahumma astur ayubi. Doa untuk inyo aja. Padanya imam Hanan makmum di belakang kau nyaminan pula dah inyo tu. Amin. Doa untuk imam nyamingannya. Maka imam tadi termasuk imam zalim. Itu dia. Jadi kalau ustaz besok jadi salafi, jadi wahabi, ustaz besok ustaz sampaikan ke jemaah ustaz tu. Saya ni dah wahabi ni, dah salafi, tapi pernah saya bermimpi. Jadi sampai tu ustaz, iyo agaknya ya. Bertobat orang tu ustaz. Silakan Pak Taat. Hadisnya jelas dalam hadis Sahih Bukhari kan, ada hadisnya. Ada. Siapa yang menyaksikan, apa bunyi hadisnya? Saya lupa bunyi matan hadisnya. Manistushhida itu apa ya? Siapa yang menyaksikan, maka sesungguhnya daripada orang itu, jika dia memang daripada ahli kebaikan, maka para malaikat pun menyaksikan dan mengatakan iya, dia adalah orang baik. Ada hadisnya itu, ada hadisnya dalam Sahih Bukhari. Saya lupa awal matan hadis. Jadi memang dianjurkan kita untuk menyaksikan itu. Adakah dia orang baik? Baik. Adakah dia orang baik? Baik. Maka malaikat pun menyaksikan bahawa dia orang baik. Kalau malaikat sudah menyaksikan dia orang baik, maka Allah selamatkan dia daripada fitnah kubur. Nanti dia. Cuman masalahnya hari ini orang yang tidak baik buat sabut je baik. Itu masalah. Itu masalah. Tak pernah nampak dakwah apa tu ke masjid. Tak pernah nampak dakwah apa tu ke masjid. Orang gotong royong naknya pernah nampak. Maulid Nabi nak pernah nampak. Isra Mi'raj nak pernah nampak. Ketika gilirannya mati, adakah jenazah? Kami berkeinginan agar bapa ibu nanti menyaksikan bahawa bapa ni orang baik, kecil ustaz yang pelepasan itu. Nanti dia jan pula awak menjawab dia ustaz tu. Nanti kalau kami sebut baik kecil. Dia jan. Adakah jenazah ni baik? Baik. Baik seorang sama-sama.
Padahal cilakuan dunia dan menyaksikan persaksian yang palsu. Jadi apa cara Ustaz? Diam aja awak. Jadi kalau memang menurut awak naknya elok dah, nak pernah nampak bermasyarakat tidak apa tidak, nak pernah nampak dah. Kemudian kita sebut juga kita sebut juga dia baik, tak usah. Awak sabitnya buruk, tak pula, tak usahlah dah. Adakah jenazah kami, adakah keluarga kami ini baik? Tak, jawab umpama kan. Itu lain pula entah jadi sudah tu kan. Kurang ajar pak maknya, apa kurang senang apaknya nak agak kan? Tak ada yang kurang senang dah, tapi menurut dan memang ayah kau naknya elok dah. Apa tu paknya? Cuba tanya ke orang kampung kau elok ayah kau nya. Kamu sajid nak pernah, wirid nak pernah. Tak elok ayah kau dah banyak berlawan jurang ni, umpama kan. Encak diam aja. Ambo diam aja. Kalau tahu perangai orang tu apa, diminta ambo apa ada orang kan, nak mau dah. Ada bekal keluarga. Adakah keluarga kami ni baiknya? Ambo antok aja menunggu. Awak tentu perangainya. Orang hari Jumaat pergi ke masjid, pergi solat Jumaat. Inya hari Jumaat pergi ke dalam samak, pergi berjudi apa tadi. Siapa bercerita kawan berjudi? Nya mengecekan. Ni ustaz, ceparangai si anu tu entahlah ustaz. Nyapa tu? Kawan dan tu ustaz ni ke orang pergi Jumaat khatib terangah suara khutbah. Kami berjudi di bawah pelepah sawit tu gini. Itu tenang kawat sabit orang elok tu. Mati salah. Pemberang bang, hendak pemberang depan luar. Jadi harus kita jangan asal saksi. Nanti persaksian di kita kan bersaksikan juga diminta di hadapan Allah. Tapi kalau tiap Rabu nampak mudah wajah, tiap Rabu nampak mudah meninggal apa ibu, tentu indak pun ambo hadir, ambo pun akan menyaksikan kepada Allah. Yo si fulan tu orang elok tu ya Allah. Walaupun ambo di Panam, walaupun ambo di mana, ambo akan menyambut dapat mau info. Si anu le meninggal Ustaz oleh, si anu tu orang elok. Taruh duduk di pengajian ambo setiap hari Rabu. Ambo saksi ya Allah, ini orang elok. Tu yang persaksian mudi itu tu. Tapi di Rabu nak pernah dah, duduk pengajian nak pernah dah. Tiba-tiba matinya awak pasal hadir. Elok. Siapa ni orang yang elok tu? Tak. Jadi jangan asal-asal bersaksi saja kita. Jangan. Itu dia. Terakhir. Lata baun bau lontong ke mungkin. Mungkin terakhir pertanyaan. Kalau umroh haji itu kan kita kan ke Madinah. Iya. Itu niatnya itu ziarah kubur atau ziarah masjid? Ke pertanyaan salafi kau titipkan ke beliau. Nampaknya ada keluarga beliau Wahabi yang tanya. Mungkinlah berdebat di rumah mungkin kau. Makanya bawa ke rumah dan bawa ke masjid. Ada isu tu. Isu tu Ibn Taymiyah memunculkan. Menurut Ibn Taymiyah, kalau niat kita ke Madinah ziarah ke kubur Nabi, tak boleh. Karena yang dibolehkan itu cuma niat ke Madinah tu berziarah ke Masjid Nabi. Itu menurut Wahabi, menurut Salafi. Karena ada hadis Nabi kata Rasulullah, "Lashtad rihal illa fi salasatil masajid." Hadisnya sahih. Tidak dianjurkan rihlah, tidak dianjurkan pergi tamasya, tidak dianjurkan pergi mengunjungi masjid kecuali 3 masjid ni kata Rasulullah. Masjidil Haram, masjid saya kata Nabi, Masjidil Aqsa. Jadi menurut Wahabi, kalau niat kita ke Madinah pergi ziarah ke makam Nabi, maka kita berdosa. Karena menyalahi hadis Rasulullah. Jadi kemana? Niatlah ke Madinah tu untuk menziarahi masjid Nabi saja, bukan untuk menziarahi kubur. Padahal Imam Nawawi jelas itu. Imam Nawawi, kata Imam Nawawi apa? Bab yustahab, bab dianjurkan ziarah ke makam Nabi. Tengok dalam Dalilul Falihin, ada dalam Al-Azkar Nawawi ada juga itu. Dirubah oleh Wahabi menjadi Masjid Nabi. Padahal Imam Nawawi menulis di kitab asalnya itu kubur Nabi. Jadi Imam Nawawi lebih sepakat mengatakan bahawa ziarah ke Madinah bukan ziarah ke Masjid Nabi, tapi ziarah ke kubur Nabi. Begitu. Mana dalil? Nabi mengatakan man zara qabri wajabat lahu syafaati. Hadis pertama. Hadis yang kedua, man zara inda mauti faka'annahu zara inda hayati. Siapa yang menziarahi ketika aku meninggal dunia, maka dia sama menziarahi ketika aku hidup. Mana lagi hadisnya sahih?
Awal nazila Isa minas sama, awal turunnya Nabi Isa daripada langit. Zara qabri, kata Nabi, dia menziarahi kuburku, kata Rasulullah. Jadi kita dianjurkan untuk menziarahi kuburnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis keempat, ma baina baiti minbari raudatun min riyadil jannah. Di antara rumahku dan mimbarku ada kebun daripada kebun surga. Kita bisa melihat rumah Nabi, di rumah Nabi itu ada makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sabiqlah ke orang tu ziarah ke kuburan Nabi, bukan ziarah masjid Nabi. Jadi Ibn Taymiyah ditolak oleh ulama. Termasuk Syekhuna Said Mamduh punya kitab namanya Rafa'ul Manarah fi Ahadisit Tawassul wa Ziyarah. Itu ditolak. Kenapa? Ibn Taymiyah agak keliru. Kenapa keliru Ibn Taymiyah? Ibn Taymiyah melarang orang ziarah kubur, tapi yang dipakai dalil hadis masjid. Jadi nak connect ni ya. Mestinya Ibn Taymiyah melarang orang untuk ziarah ke kubur Nabi ini, ya pakai pula hadis tentang ziarah, larangan ziarah kubur. Jangan dipakai larangan berziarah ke masjid. Ini orang ziarah kubur, yang dipakai hadis larangan ziarah ke masjid. Jadi tak connect ni. Gitu. Jadi menurut Wahhabi ini, ziarah ke Madinah itu ziarah ke masjid Nabi, bukan ziarah ke kubur. Kalau ziarah ke kubur tak boleh, niat ziarah ke kuburan tak boleh, karena Nabi cuma mengatakan boleh ziarah tu cuma kepada 3 tempat saja. Masjidil Nabi, Masjidil Aqsa, Masjidil Haram. Tapi ziarah Nabi ini kan ziarah masjid. Yang dilarang ziarah kubur. Mana bisa? Tak pas dia, dalilnya jelas dia. Jadi makanya dalam mazhabnya Imam Maliki, ba'dal Malikiyah mengatakan rukun daripada rukun, syarat daripada syarat sahnya haji, bahawa mesti harus berziarah ke Madinah. Jadi dalam mazhab Maliki, kalau orang haji belum ke Madinah, belum sah hajinya. Mengapa dia ke Madinah? Ziarah ke makam Nabi, bukan ziarah ke masjid Nabi. Begitu dalam kitab-kitab fikih mazhabnya Imam Maliki. Begitu dia, Pak. Ziarah ini definisinya dalam bahasa Indonesia. Ziarah mengunjungi orang yang hidup atau orang yang meninggal dunia ziarah. Ziarah ke sampai sana. Cuman di Indonesia ziarah ni lebih banyak kepada orang yang sudah meninggal dunia. Padahal mengunjungi orang yang hidup pun ziarah. Ziarah. Ambo ziarah lu ke rumah Sianu. Sianu tu hidup lainnya ni. Ziarah tu bukan kepada apa saja, bukan kematian, tak. Ziarah juga identik kepada orang yang hidup. Cuma orang kita lebih banyak memakaikan orang yang meninggal. Hadza wabillahi at-taufiq wallahu a'lam bishawab. Jadi pertanyaan-pertanyaan model itu tancak tu. Jadi terpancing kita untuk menyawetnya kan. Bila dapat bahan bukan tan pulang. Tancak itu tu memang pertanyaan mereka memang seperti itu tu. Jadi mereka ziarah kubur tu tak ada. Ziarah ke masjid Nabi yang ada katanya. Padahal jelas yang ziarah kubur tu dianjurkan Nabi, ziarah ke masjid Nabi juga ada. Buktinya Imam Nawawi jelas dalam itu tu menjelaskan Imam Nawawi bahawa disunahkan ziarah kubur Nabi, bukan ziarah masjid Nabi, kata Imam Nawawi. Imam Nawawi mujtahid fatwa itu dalam mazhab Syafi'i. Kalau ada saja khilaf di antara ulama mazhab Syafi'i, pendapat Imam Nawawi lebih didahulukan. Imam Nawawi menjelaskan bolehnya untuk berziarah ke makam Nabi dan justru itu dianjurkan. Begitu dia. Baik, itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, mohon maaf wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.